Лэжгырысь эфирын «Малы ке шуоно», нош кутскеме потэ та арняе монэ паймытӥсь ивор бордысен. Нош герӟаськемын со бигеръёсын. Бигеръёслэн мерлыко центрзы Татарстанын одӥг кун кыл кельтыны ӵектӥз. Валамон ни, вераськон уг мыны ӟучсэ кельтон сярысь, бигерзэ гинэ. «Бигер кылэз утён» нимам вазиськон депутатъёслы но мерлыко огазеяськонъёслы келямын ни. Отын верамын, ӧжыт кыле бигер кылын вераськыны но лыдӟиськыны быгатӥсь адямиос. Нош парламентын 25 ар куспын одӥг сессия но бигер кылын ӧз ортчы. Мон та иворез лыдӟем берам малпай, нош удмурт кылын соку мар? Соин ӵош пусйыны но кулэ, та ӵектон тӥя Конституциын гожтэм одӥгзэ статьяез. Уго Россиын кун кыл — ӟуч. Соин ӵош йӧскалык элькунъёс асьсэлэсь анай кылъёссэс кун чотын кутыны быгато. Но ӟученыз ӵош. Одӥг кунын улӥськом бере, куронъёс но одӥг кадь луыны кулэ. Куронъёс сярысь азьланьтыса, вуоно арняысен нырысетӥ классэ заявлениосты кутыны кутскозы. Валамон, гуртысь дышетсконъёсын та пумысен юан уг сылы, нош карын, золгес шӧдӥське Ижын, куд-ог анай-атайёс, соослы но пиналзылы тупась школае сюрон понна пӧртэм пумо шуг-секытъёс пыр потоно луо. Со вазь ӵукнасен черодын сылон, бадӟым коньдон тырон, покчиослэн зэмос экзаменъёс пыр потэмзы. Нош удмурт анай-атайёс ӵемысь ӝожтӥсько Кузебай Герд гимназие сюрыны уг быгато шуыса. Зэм-а со? Зэм ке, малы озьы пӧрме? Та но мукет юанъёсты сёто туннэ куноелы. Туннэ студиын Светлана Ильина, Кузебай Герд гимназиысь кивалтӥсьлэн воштӥсез. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Светлана Михайловна, вот ӵемысь кылыны луэ озьы, вот тӥляд гимназияды, ӝожтӥсько ӵемысь, удмурт анай-атайёс удмурт пиналъёс пе сюрыны уг быгато. Тӥни та пумысен мар верасалды? Ну, та пумысен мар верасал, гимназиямы пырыны, о ведь, котькуд, ну, тани, пӧртэм кылын вераськись калыкъёслы условиосмы одӥг кадесь шуыны луоз. Но малы ке но ӟуч, тани, семьяосысь анай-атайёс, озьы ик мукет пӧртэм кылын вераськисьёс, соос малы ке но вазьгес сайкало, шуод-а, мар-а, тани, берпуметӥ аръёсы школа азьын куинь сутка уй но нунал но кӧлало машинаосын, ог-огзэс воштыса, о ведь. Но отын, жаляса верано, удмуртъёс малы ке но уг сюро. Но сюро ке но одӥг-кык гинэ. 1-тӥ феврале, 1-тӥ тулыспалэ гожтӥськиськомы ке нылпиосмес нырысетӥ классэ, удмурт семьяосмы вуо ай 2-тӥ, 3-тӥ числоосы, о ведь. И шуо, вот, дырмы ӧй вал, мар ке но ужмы вал, вот соку тӥни воксё паймиськод но, ну, йыр но кур луэ куддыръя. Уг луы-а кельтыны гимназиын, ну, мон тодӥсько, ӝынызэ классэз удмуртъёслы? Ну, кудъёсыз, о ведь, изёзы, бабозы но, кӧня ке, может быть, толэзь ортчыса, валалозы соослы кулэ шуыса удмурт гимназия. Ну, жаляса верано, озьы уг луы, малы ке шуоно, интыосмы гимназиын туж ӧжыт, и котькуд ар, ну, паймоно кадь, о ведь, туж бадӟымесь черодъёс луо, электронный очередь но, о ведь, и тазьы адямиос асьсэос лыктыса но. Со куинь уй сылэмъёс гинэ, ладно ай но, а и мукетъёсыз но лыкто ук ай со нуналэ. Малы ке шуоно, именно 1-тӥ тулыспалэ, 10 часын ӵукна, вазьгес ӧвӧл, кутске вот со тӥни приёмный кампания, шуод-а, мар-а. Но гимназия одӥг ук, соин мон юасько. Но гимназия одӥг, соин ик асьмелэн быдэс, тани, Ярысь но, кытысь, то есть, самой уйпал удмуртъёс но лыктыны быгатозы, о ведь, дышетскыны нылпиоссэс вайыны ке быгатозы, нуллыны, басьтыны кытын ке вань ке улонтызы. Ну и озьы ик самой, ну, южный. Лымшор. Лымшор палась но, то есть, нокыӵе ограничение ӧвӧл ук. Лыктэ, тырше, турттэ. Туэ кӧня класс люкаськоды? Вот тани туэ милям самой сыӵе проблематичный ар, о ведь, малы ке шуоно, всего кык класс люкаськом. Нылпи садъёсамы 48 адями. И вот тани учке, СанПиНъя ми басьтыны быгатӥськомы одӥг классэ 25 нылпи. Ну, 48 нылпимы нылпи садысь. Соос лыдъясько ини уже милям нылпиосмы шуыса. Ну, тазьы, если малпаса вераны ке, всего кык инты, кык буш инты пӧрме. Но ми мониторинг, конечно, ортчытӥмы, вераськимы анай-атайёсын, но тани туннэ нуналлы 36 нылпимы мынэ нылпи садысь ми доры гимназие. Соос уже точно уже, о ведь, асьсэлы решение принять каризы, 36 кузя лыкто ини. Ну, соин ик туннэ нуналлы 14 буш интымы. Кызьы со интыос, паймоно кадь, не знаю. А нош лыкто быдэс городысь дорады, да? Ну, лыктыны быгато быдэс городысь. Городысь гинэ ӧвӧл, республикаысь но. Ну, а ӵемысь лыкто быдэс городысь? Яке вот матын коркаосын улӥсьёс? лыктыны тыршо городысь но, о ведь, Завьял ёросысь но, Малопургинской ёросысь но нылпиос, ну. Прям нырысетӥ классэ ваё? Нырысетӥ классэ ик ваё, анай-атайёс соослы нулло машинаен, вот тӥни сыӵе милям, о ведь, соин ик, ну, тыршо, конечно, коркаосы кинлэн матын, соос но, но ми ведь валэктӥськомы, нырысетӥ классысен кутскыса 11-тӥозь удмурт кылэз дышетыны кулэ луоз одно шуыса. Вот соку, наверно, соос малпасько, быгатоз нылпизы, быгатоз-а юрттӥськыны. Соин ик, ну, лыкто, лыктыны тыршо. Куд-огез даже ӟуч семьяосысь нылпиос юнгес но тыршо ай удмурт кылэз дышетыны. А нош маин герӟаськемын кык класс гинэ туэ луоз шуыса? Ну, малы ке шуоно, ӧвӧл, кызьы, интыосмы, милям же ӝыныез школамы садиклы сётэмын. Соин ик со вот нырысетӥ, кылем арын куинь класс люкамы, туэ кык класс гинэ луоз, ну, нокытчы больше карыны соосты. Ӧвӧл интыосмы. Ну, ше жаль. Жаль. Ну, чем ӧжытгес классъёс, секытгес луэ, но и дышетыны, конечно, нагрузка бадӟымгес луоз, о ведь. Визьмо нылпиос туэ туж трос, нылпиос тани кудъёсыз курсъёсы ветло нырысетӥ классэ дышетскыны, о ведь, палэнысь но, пӧртэм интыосысь но, садикъёсысь но. Садикын но нылпиосмы туж визьмоесь, и палэнысь ветлӥсьёс но визьмоесь нылпиос. Соин ик сюлэм пыртӥ поттӥськод ук соосты котькудзэ, и туж жаль пото, кылё ке. Светлана Михайловна, тӥ кутӥськоды нырысетӥ классэ? Ну, туэ, да. Котькуд ар сыӵе секыт, проблемный нылпиосты люкаку. Мон и собере пинал дышетӥсьмы, Можга педучилище бере, о ведь. Вот со пока уг на вала на ай, кызьыгес со, маргес со, о ведь. Вот соин ик учком ини, кызьы быгатом туэ. Ну, секыт, туэ секыт ар ми понна. Малы ке шуоно, нылпиос трос луозы классын. Нылпиос трос, нылпиос визьмоесь лыкто, о ведь. Тани кылем аръёсы анай-атайёсын туж трос вераськи вал, мон ачим ик, валэктӥськод, нылпи ай вуэмын ӧвӧл, о ведь. Ну, шуом, биологически но и психологически но вуэмын ӧвӧл. Ладно, анай-атайёс кыло, тросэз валало, соос сое шӧдо, и кельтылӥзы мукет аръёслы. Но туэ даже сыӵе нылпиос но ӧвӧл. Даже вот некинэн вераськыны, нылпиды вуэмын ӧвӧл шуыса. Соин ик туж сыӵе. А нош али нылпиос азе пуктоно куронъёс. Нылпи школае лыктыку, мар карыны быгатыны кулэ? Лыдӟиськыны, гожъяськыны. Мон тодӥсько, может, соос таблица умножениез но тодо ни. Ӧвӧл, нылпи номыр тодыны кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно, ми нырысетӥ классын, милям же программамы гожтэмын ваньмыз лыдӟиськыны, гожъяськыны, лыдъяськыны, ми нылпиосты дышетӥськомы нырысетӥ классын. Соин ик сыӵе куронъёс пӧлын лыдӟиськыны мед быгатоз, гожъяськыны мед быгатоз, лыдъяськыны мед быгатоз, со куронъёс, ну, мон малпасько, уже, ну, кызьы шуод, туала современной нылпиос тросэз, конечно, лыдӟиськыны быгатыса лыкто ни, о ведь. Но вӧзаз ик нылпи лыдӟиськыны ке уг быгаты, со ведь не значит, что нылпи визьтэм яке быгатонлыкез ӧвӧл. Со просто соин заниматься кариськемын ӧвӧл. Ай сыӵе нылпиос куд-огез лыкто но, соос ваньзэс азьпалтыса кошко ай, лыдӟиськонын но, дышетсконын но, соин ик татын нокыӵе сыӵе со условиосты ум учкиське. Но куд-ог школаос прям шуин куронъёс пукто отын. Ну, жаляса верано, куд-ог школаосын нылпи лыдӟиськыны ке уг быгаты, малы ке но пукто ини диагноз. Ну вот, всё, нылпиды дышетскыны уз быгаты. Со туж шонертэм. Ну, удмурт гимназилэн кыӵе куронъёсыз нылпиос азе? Соос просто вуэмын, дасесь мед луозы школалы? Ну, тани, о ведь, ачим соосты эскерыкум, дышетыкум, так, урокъёс ортчытъяку, дополнительный со тӥни курсъёс, нылпиосмы ветло. Нылпи воксё уггес ке быгаты, нылпи тани, шуом, бергес кыле ке, пӧртэм ласянь ми же соосты учкиськомы, мелкая моторика кызьы развить, солы со туж кулэ, о ведь, луоз нырысетӥ классын. Вераськыны быгатонлыкез ке воксё радъяськемын ӧвӧл ай, о ведь, секытгес ке ай солы. Вниманиез, шуом, тани, уг кылы, уг адӟы, ас дуннеяз усемын, вот соку ини анай-атайёсын вераськиськом, но туж сыӵе вӧсь каронтэм вылысь гинэ, о ведь, малпаськыны кулэ дыр ай шуыса, нылпиды мед вуоз ай, солы шудыны кулэ ай, но кыло анай-атайёс. Тросэз кыло, вань кылӥсьтэмъёсыз но, а собере уже берло, нылпи нырысетӥ классэз быдтэм бере, собере валало ини, соку гинэ, янгышъёс вылтӥ ортчемзы бере. Вазьгес сётӥм. Вазьгес сётӥм шуыса, о. Эфир дыр туж ӧжыт, соин ик мынам али кылэме потэ вазиськондэс анай-атайёслы. Инты ӧжыт, 14 пиналэз басьтыны быгатӥськоды на. Вот мар вералоды, мар верасалды удмурт анай-атайёслы? Дыр ӧжыт кылемын ук. Дыр туж ӧжыт кылемын, о ведь, тани нырысетӥ тулыспал ныр улын шуыны луоз, о ведь, но дыр вань али, соин ик мылкыдды вань ке сюрыны удмурт гимназие, нылпидэс дышетэмды, вот тӥни сыӵе удмурт ено нылпи будэтэмды потэ ке, о ведь, азьланяз, дыр тэле шуэме потэ вал. Малы ке шуоно, улэп черод, наверно, уже кылдытэмын дыр ини, соос асьсэ понна отын выро, ми даже ум но тодӥське, кӧня отын адями. И соин ик нырысетӥ тулыспалэ 10 часын, вазьгес кулэ ӧвӧл, через портал Госуслуги сётыны луэ заявление. Вань юанъёсъя вазиськыны луэ гимназие. Милям Волков Владимир Васильевичмы, со кивалтӥсьмылэн воштӥсез по информатизации. Одӥг адямилы но, Палэнысь-а со лыктэмын, Ярысь-а со лыктэмын, толон тани ветлӥзы Яр ёросысь тоже, о ведь, сётэмзы потэ. Со ваньмызлы пыр-поч прямо тазьы валэктыса сётэ. Кызьы отчы гожтӥськыны, кызьы отчы пырыны. Соин ик, ну, шансъёс, мон шуисько, ваньмызлэн вань, но малы ке шуоно, удмуртъёсмы уггес вырӟо. Ну, мар бен, мар кылиз на вераны, ваньмыз мед пӧрмоз тӥляд, ну, удмуртъёс тросгес мед лыктозы. Ну, туж потэ вал удмуртъёс трос мед лыктозы шуыса, малы ке шуоно, ну, удмурт гимназия бере, о ведь, удмуртъёс адӟем потэ. Ну, вот тӥни тазьы вань сюлмысь вераса ке. Ну, мар пӧрме, со ик пӧрме ини. Ну, туж жаляса вераны кулэ, конечно, что классты кык гинэ туэ. Классмы кык гинэ, но классъёс тӥни. Жаляса, о, жаль туж. Туж бадӟым тау, Светлана Михайловна, ми доры вуэмды понна, туж бадӟым тау валэктон сётэмды понна. Асьтэлы тау ӧтемды понна. Туннэ юанъёслы валэктон сётӥз Кузебай Герд гимназилэн кивалтӥсьлэн воштӥсез Светлана Михайловна Ильина. Нош асьмеос пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.